Амма улууһугар бөрө ахсаана элбээн, сүгүннээбэккэ сылгылары тарпыт түгэннэр үксээтэ. Болугур Эмис нэһилиэктэрин эркин уончалыы сылгыны тарданнар бу күннэргэ адьырҕа кыыллары бултаһан эрэллэр. Маныаха бүгүн улуус баһылыга Степан Кузьмин бөрөһүттэри түмэн туох кыһалҕа баарын туоһуласта уонна ону туоратарга быһаарылары олохтоотулар. Улуус баһылыгын кытта көрсүһүүгэ адьырҕа кыылы бултаһар Алтан, Сатаҕай, Сулҕаччы, Абаҕа нэһилиэктэрин булчуттара мустаннар баар кыһалҕаны дьүүллэстилэр. Бөрөлөр ордук хайа сиргэ элбээбиттэрин, хайа нэһилиэк аттыгар киириилэрэ үксээбитин, илэ харахтарынан көрбүттэрин туһунан сонуннарыттан үллэһиннилэр. Сулҕаччы нэһилиэгэ үс улуус хаамай быысаһар граница сытар сирэ буолан бөрөтө химми сылын аайы кэлэр барар. Холобура ити субботка киһи бүгүн бачча баар диэн этэр кыаҕа суох холобура. Тыһын сылын ахсын үстэн түөттэн түспэппит им биир пограничник курдук. Пограничниктарбыт тэнэбит бэйэбитин. Билин бу күннэргэ пока билин үстэн биирин ыллыбыт. Адьырҕа кыыл быйыл ордук Эмис нэһилиэгин Олом күөл учаастагар элбээбитэ бэлиэтэнэр. Манна олохтоох дьон хас да сылгытын тардан, күн бүгүн бултааһын саҕаламмыт. Сайыҥҥаттан саҕалааннар икки сылгыны тардыбыттара. Онтон бу кыһын хаартыспытын кэннэ өссө биэни таттылар, үс, үс биэни таттылар, түөрт тыйы таттылар. Уонна валлаҕына үспүтүн хайаатылар, бэлиэтлээтилэр диэн, араанньа гыннылар диэн. Биһигиттэн капканнаан, туһахтаан бултаһа сатыыбыт. Оннута бу биир бөрөнү ылан ыллыбыт быйыл. Мин бэйэм быйыл хаҥа бөрөһүт буоламмын бултуу сылдьабын. Көрсүһүүгэ улуус баһылыга адьырҕа кыыл төбөтүгэр хүрбэ тыһыынча солкуобайы көрөрүн, итиэннэ сыл түмүгүнэн бастыҥ бөрөһүккэ 100 тыһыынча солкуобайдаах бириэмийэни олохтуурун туһунан иһитиннэрдэ. Хас биирдии нэһилиэк баһылыктара, хаһаайыстыба председателлэрэ бэйэлэрэ эмиэ билин программа ылыналлар, бэйэлэрин истэриттэн, например, Болугур нэһилиэгэ билин биир бөрөҕө 15 тыһыынча бэйэтин бюджеттан көрбүт үһү уонна тугуну ГСМ-нан эмиэ сүүстүү литрэ уонна хапкаанынан хааччыйбыт. Атын нэһилиэктэрбит эмиэ көрүнэллэр, уонна хаһаайыстыбаларбыт эмиэ биир бөрөнү бултаатаххына эмиэ тугуну убаһанан уонна хаччынан эмиэ көмөлөһөллөр. Бу күннэргэ уопуттаах булчуттар Олом күөлгэ көмөҕө тахсарга билэмнэрин туһунан эттилэр. Бэйэ-бэйэҕэ хардарыта көмөлөсүһүү баар буоллаҕына, кыһалҕаны туоратыахпытын сөп диэн түмүккэ кэллилэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.